kingorna aamma akuutinneqarsimasut. Taanna aamma nutaaliaa. Nutarsarnissaanut qanoq. Suutigalugu Inatsisartut suleriaasia allanngortinniarneqarpoq. Tassani Inatsisartullu pilersitsivugut taanna. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut taamatut isikkoqartillugu piviusunngortinneqassappat inuiaqatigiinnut annertuumik sunniuteqarsinnaasoq tamanillu assigiimmik isumaqatigiissutigineqanngitsoq siullermeerlugu Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqarpoq. Upernaaru Inatsisartuni aappassaanik oqaluuserineqartussanngorlugu aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarpoq. Inatsisissatut siunnersuutip qanoq kinguneqarumaarneranik paasissutissat tunngaviliisut naammaginnginnerarlugit kattuffiit allallu attuumassuteqartut isornartorsiuipput. Siullermeerneqarnerani saqqummiunneqartut aallaavigalugit ilisimasagut amerlanerulernerpat? Isummersorfik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatitimiiqatigivakka Hans Aronsen, Inatsisartut piniarnermut, aalisarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliani siulittaasoq Inuit Ataqatigiinniit. Sanianiippoq Nikkulaat Jeremiassen Siumut sinnerlugu aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliami ilaasortaq. Taavalu aamma aajuna Bent Sørensen, siunnersorti Sulisitsisuniit, taavalu Tønnes Berthelsen, KNAPK-mi pisortaagallartoq. Tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Bent Sørensen aamma Tønnes Berthelsen, ullumi aalisarneq pillugu inatsisissatut siunnersuut siullermeerneqartoq oqallisigineqartoq malinnaavigivarsi. Qanoq isumaliorpisi? Tassami isornartorsiueqataasunut ilaanikuupput ilissi kattuffiit sinniisuuffigisasi. Suna eqqarsaatigivisiuk tusarnaarassiuk? Bent. Tassa uanga maluginiakkama ilagivaat tassa imaat isornartorsiuinermi aamma taakkartukkagut arlallit aamma tusaaniarneqarsimasut Inatsisartuni ilaasortaninngaanniit. Taakkulu aamma nalunanngivipput aamma ingerlatitseqqinnermi aamma taakku isiginiarneqartussaassasut. Taamaattumik aamma nuannaarutigivarput aamma ammarpalaartumik, tassalu tikilluaqquserpalaartumik oqariartuuteqartoqarmat aamma aalisarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit taanna aamma siulittaasuat aamma eqqaasaatut. KNAPK-minngaanniit Kaka. Tassa Tønnes Berthelsen. Taamatorluinnaq kisianni ikkarnartut taava taakkua maluginiarpugut tassa sammisimavaat tusarniaanermi akissutit misissorneqarsimapput taavalu ikinnerulersimapput taavalu paasinninneq annertunerulersimasoq tiguarput. Inatsisissatut siunnersuut taamatut isikkoqartillugu akuerineqassappat saqqummiunneqarneratut piviusunngortinneqarlunilu inuiaqatigiinni isertitat ukiorpassuarni ukiumut minnerpaamik 180 millioner koruuninik ikileriarnissaat misissuisimasup Copenhagen Economicsikkut imaat nalunaarummi allappaat. Tassungalu aamma ilaavoq ingerlatseqatigiiffik Royal Greenland Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartoq. Taanna eqqarsaatigalugu Namminersorlutik Oqartussat tassanngaanniit agguagarsiarisartagassaasa apparnissaa naatsorsuutigineqartoq. Hans Aronsen taavalu aamma Nikkulaat Jeremiassen. Ataatsimiititaliap tamarmiulluni inatsisissatut siunnersuut suli oqaluuserinngilaa ullumi aatsaat ilissinnut ingerlateqqinneqarpoq. Aap. Suliarineqartussanngorluni tassani. Taamaakkaluartoq isertitat taama amerlatigisuni ikileriarnissaat isummerfigisussanngorparsi aamma. Akuerigussiullu aamma tassa akisussaaqataaffigisussanngortussaallugu. Aap, taamaattumik inatsisissami uani suliaq saqqummiuteqqaarneraninngaanniit assigiinngitsunik qisuariaataasut inuiaqatigiinnut annermik pingaartumik aalisarnermut tunngatillugu sunniutissai aningaasanut tunngasut pinngitsoorani aamma qularnaarniagassaapput aamma taakku qanoq anigorniagassaassanersut misissugassanik ilaatittariaqassuugut. Nikkulaat Jeremiassen, Royal Greenlandi eqqartussagutsigu taakkua akiitsui 1,3 milliarder koruuniupput. Taamatut inatsisissaq allanngortinnagu siunnersuutit taanna saqqummiunneqartoq allanngortinnagu akuerineqassappat. Royal Greenlandip aningaasat isertittagai ikinnerulissappata. Taanna aamma akisussaaqataaffigisussanngussavarsi. Soorunami. Taamatut nalornisitsilernissaa aamma tassaniippoq. Ataatsimiititaliami siullermik nuannaarutigivara amerlanerussuteqartut eqqummassuk. Tassanilu ataatsimiititaliami sulineq aallartissooq soorunami allat attuumassuteqartut peqatigalugit. Kisianni uani uanga tupigusuutigilaarpara annaasaqartussat kiisa aallaavigalugit uani nalilersuisoqarmat. Kisianni uani imaattoq apeqqutigivara, Royal Greenlandip namminersorlutik oqartussat pigivaat. Taakkua sinneqartoorutai ikinnerulissappata nunatta karsianut tassanngaanniit agguagarsiarineqartartut ikilissapput. Tassa nalornisitsilissanngilasi Royal Greenlandimik taama annertutigisumik akiitsoqartumut? Nalornisitsilernissaq uani siunertaanngilaq. Aammalu aningaasat allaminngaanniit aanissaat naatsorsuutigaara, kisianni uani selskabit angisuut taakkua namminersortut eqqarsaatigalugu soorunami taanna peqatigalugu inatsisissaq suliarissavarput. Aamma tusarniaasarnissarput taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Soorlu kattuffinneersut namminersorlutik oqaatigereeraat tikilluaqqusaanertut nuannaarutigalugu. Kisianni inatsisissami uani tunngavik siunertarlu qimannaveersaarneqarnissaa. Tassa Royal Greenland ernumassutissaqanngilaq. Uani saqqummiunneqartut taakkuupput. Procentit aalajangersimasut taakkartoreerpagut. Selskabinut ataatsinut 33,3 procentimik annerussanngitsoq uani aalisagartassat eqqarsaatigalugit. Tassa Royal Greenland ernumassutissaqanngilaq. Taanna oqaatigereersinnaanngilara maanngaanniit. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut aqqutigalugu aalisarnermi suliffissap amerlanerusut pilersinneqarnissaa aamma eqqartorneqarpoq siunertarineqarluni allannguinissami. Siunnersuummi inassutigineqarpoq sinerissami qanittumi aalisartut avataasiortullu pisassaat 50-50-inngortinneqassasoq. Tassa avataasiortut pisassaat annikillissapput sinerissami qanittumi aalisartut pisassaat amerlissallutik. Kaka Tønnes Berthelsen, KNAPK-minngaanniit soorlu taanna tusarluarnissasoq? Tassa ilumoorpoq maannakkut inatsisissatut siunnersuummi raajannut tunngasut annertoorujussuarmik sammineqarput. Tassa taakkununnga sunniuteqarnissaa annertunerpaajussaaq. Uagut kattuffimminngaanniit siornatigut 5 procentimut tunngasut toqqaannartumik toqqaannanngitsumillu aammalu 50-50 procentimut inissiinissaq taanna oqariartuutigisarparput, taamaattumik tunngaviatigut aap, tusarluarnerput taannartaa. Sinerissami qanittumi raajarniat ima nutaaliaatigippat imminut nammassinnaasumik aalisarnermik ingerlatsilersinnaallutik taamatut allannguisoqarpat? Naamik, 50 procentip eqqunneqassappat isumaasa ilagivaat annertunerusoq taakkununnga nuussinnaammat. Taavalu ullumikkut nalunngilarput selskabit 18-iupput, taakkunillu 21 angallatit ingerlanneqarput. Ilaat akunnakusoortumik ingerlapput. Isumaqarpugut taamatut allannguinikkut taakkua pisassaat qaffannerisigut taava qanoruna, nalimmassaaneq ingerlassasoq taavalu isumannannginnerusumik aningaasaqarnikkut angusaqarsinnaanerat qulakkeerneqassasoq. Tassa imaappoq massakkut piareersimasoqarpa taamatut annertunerusumik pisassanik qalluilernissamut ilissi ilaasortassi Tassami taanna takornartaanngilaq. Ullumikkut aalisartut amerlasuut sineriassortut ukiup imaalinerani pisassaanuunngittarput. Taamaammat ukiup sinneranut taakkua iluaqutaassaqquugaat. Taamaattumik naatsumik oqaatigisinnaaviuk, sunarpiaq una taava ilissi isornartorsiorsimagissi? Uagutsinnut pingaarnerpaavoq maannakkut 5 procentip toqqaannanngitsumik toqqaannartumillu naammassineqarnissaa. Una 50 procent tunngaviatigut oqarpunga ajunngitsoq. Kisianni nalunngilarput ilaa raajat uumasuupput nuuttartuartuupput. Ukiut ilaanni avataaninnerusarput, ukiut ilaanni sinerimiinnerusarlutik. Taava uagut aappaatigut aamma eqqartortagarput una dynamisk modelimik imaappoq. Peqassuseq aallaaviginerullugu inissiisoqarpat aamma taanna misissorneqartariaqartoq suleqqinnissami. Bent Sørensen, Sulisitsisuninngaanneerputit, aningaasaliisussat, aningaasaleerusussappat ilisimanngikkunikku ukiut tallimat qaangiunneranni pisassiissutit tunineqarsimasunut ilumut aamma pigineqarsanersut ukiut tallimat qaangiunneranni? Tassa una taassuma aalajangersakkat taamatut massakkut siunnersuutigineqartutut saqqummiunneqarneranni nalornisitsineq soorunami pilerpoq. Tassalu uani qiviartariaqarami ukiut tallimat annertugisassaannginnamik aningaasalersuinermi aalisarnermi soorunami raajarniarnermi. Taamaattumik taassuma nalornisitsinerup pilersinneqarnerani soorunami imaattoq aningaasanik atorniartoqarsinnaaneq aamma ilaatigut pisinnaassaaq, kisianni aamma taanna akisoorujussuusinnaavoq taamaaliornissamut. Tassa piumasaqaatit aningaasalersuinissamut annertunerujussuanngorsinnaapput imaluunniit pinngitsuuissinnaallutik. Tassa nalorninartoqarpoq suli inissinneqanngitsunik. Aap. Taassuma tunngasunik. Hans Aronsen, nalornisitsisoqalersinnaava imaluunniit nalornisitsisoqalereersimava aningaasaliisartut eqqarsaatigalugit ilumut aningaasaliinissaminnut atorfissaqartitsisut aningaasaliiffigineqarsinnaanersut atukkinneqarsinnaanersut ilisimaneqanngippat ukiut tallimat qaangiunneranni pisassat suli aamma pigineqartut? Aap, tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma kissaatigivarput ullumikkut oqaaseqaatitsinni. Aningaasaliisinnaanermi siunissami tunngasut aamma naalakkersuinikkut qularnarneqaqqaartariaqartut uani suliap aappassaanernissaata tungaanut. Pingaaruteqartorujussuummat aalisartut aamma nutaanik angallatinik allanik tassami angallatitaartornissaannut periarfissinneqarnissaannik. Taamaattumik nunat iluanni aamma aningaasaliisarnermut tunngasut aamma ilanngullugit misissugassatut kissaatigivagut. Nunatsinni aningaasaliisartut aalajangersimasuupput, killeqarput. Taamaattumik aamma periarfissat allatsuusinnaasut aamma misissorneqaqqissaartariaqarput. Kisianni tassani mianeralugu piginnittuussutsip nunat iluanni aamma pingaartumik inissisimanissaa. Nikolaj Jeremiassen, paasisinnaaviuk nalornisoqalersinnaammat, nalornisoqalersimasinnaammallu? Naamik. Sooruna taanna taamatut akiit? Siullermik nuannaarutigissuara aalisartut piniartullu kattuffiata una suliarta persersornerup annertuutigut. Uani taakkua 33,3 procent sinerissap avataani raajarniartut eqqarsaatigalugu taava sinerissap qanittuani 15 procent eqqarsaatigalugu tassaapput tassani sippuisimasut utertitsinissaanut ukiut tallimat sioqqutsigummi nalunaarnissaq. Taanna pereerpat imaanngilaq ukiut tallimakkaarlugit tamaasa nalersorneqassasut. Aalisarneq ingerlaannassooq, innarliisoqarnissaa siunertaanngilaq. Taamaattorli KNAPK-meersup oqarneratut taakkua pisassanik peqassuseq oqimaaqatigiikkunnaarsimasoq nalimmassarniarlugu taamatut sulisoqarpoq. Tassa ukiut tallimat, ukiunut tallimanut pisassanik tunisisoqarsimappat taassuma tunineqartup naatsorsuutigissavaa ukiut tallimat sinnerlugit taakku pigissallugit. Tassa kalaallisut oqalunniarsarigaluarpunga, imatut oqarpunga, sinnilinnik peqalersimasut utertitsinissaannut ukiut tallimat periarfissiisoqassaaq. Imaanngitsoq ukiut tallimakkaarlugit periarfissiisoqartuassasoq. Uani sinnilinnik peqartoqarnissaa taanna pineqarpoq. Ullumikkut aamma oqaluuserineqartoq Inatsisartuni tassaavoq taarsiiffigineqarsinnaanermik piumasaqartoqarsinnaanera. Tassa inatsisissatut siunnersuut allanngortinnagu akuerineqassappat ingerlatseqatigiiffiillu pisassiissutinik annaasaqartoq taarsiiffigineqarnissamik piumasaqarluni suliassanngortitsissappat ajugaallunilu. Taava tamanna ataasiartumik akiligassanik 2 milliarder koruuninik aningaasartaqarsinnaasoq Copenhagen Economics nalunaarusiamini naliliivoq. Hans Aronsen, siunnersuut allanngortinnagu akuerineqassappat innersuussutigineqassasoq tassa taamatut ingerlanneqassasoq ataatsimiititaliami taperserneqarluni. Imaassimassaaq piareerfigisimagissi eqqumaffigalugu soorunalimi milliardit marluk tikillugit nunatta karsia artorkerneqarsinnaasoq. Aap. Tassa tusaareerparput taama annertutigisumik ilaatigut kinguneqartitsisoqarsinnaasoq annermik aalisariutaatilinngaanniit ullumikkut ingerlareersuninngaanniit. Taanna aamma ernumassutigineqartoq paasilluarsinnaavarput aamma soorunami takorloorneqaruni ukua pisassat tamarmik imminninngaanniit tiguneqassasut. Taamaattoqanngilaq uani ukuninnga pisassanik sippuissutaasut pigineqartut tiguneqarsinnaasut tiguneqarpata taakkua inuiaqatigiinni nutaanik aallartittussanik imaluunniit ingerlareersunut. Tassa ernumatiginngilat nunatta karsiata akiliisussanngortinneqarsinnaanera. Naamik, misissugassaaq pingaartorujussuuvoq, aningaasat taakkua inuiaqatigiinni tamanut attuumassuteqarmata pinngitsoorani nalilersugassaapput aamma paasiniagassaavoq taakkua ilumut qanoq ilillugit matusserneqarsinnaanersut. Matusserneqarsinnaasariaqarpata, matusserneqarsinnaappata soorunami peqataassaagut. Nikolaj Jeremiassen, pisassiissutinik uterteqqiisussaq utertitsinermini ajunngitsorsiassaqassava? Tassami ukua pisassat namminneerlutik imminnut naleqarput. Taakkuni sippiusoqarsimappat utertinneqarpata soorunami aamma taakku utertitsisut nalilimmik pisussaavaat. Taanna qularutissaanngilaq. Tassa imaappoq ima isumaqanngilasi akeqanngitsumik utertissallusigit. Soorunami. Agguaasseqqinneq taava taassuma kingornatigut pisussaq qanoq takorloorpisiuk ingerlanneqarsinnaasoq? Taakkuninnga tunineqartussat akiliissava pisassiissutinik tunineqaruni? Tassami. Ukua tuniniaanissaq nammineq taakku pisassanik pigisaqartut ingerlassinnaavaat, aammali Naalakkersuisut ingerlassinnaavaat. Kisianni una inuiaqatigiit namminneq pigivaat, ukua naqissuserneqareerpoq pisassat imaluunniit aalisagartassat nunatta sineriaani pisarineqartartut tamarmik. Taanna naqissuseqqareerpoq qangali inatsisini. Aamma taanna politikkikkut uani inatsisip allanngortinniarnerani inuiaqatigiit akiliisussanngornissaat eqqarsaatigalugu sulisoqanngilaq. Tassa ukua pisassiissutinik sippulinik peqarsimasut uterteqqiisussanngussaguni aningaasanik akilerneqassapput. Tassami. Imaanngilaq. Aa. Aki taanna qanoq kia aalajangissavaa aki qanoq inissisimassanersoq? Tassa taanna ataatsimiititaliamut eqqunneqarpoq. Ataatsimiititaliami suliarissavarput. Aamma atuisut namminneq peqatigalugit. Tassa imaappoq oqareersinnaanngilasi aki qanoq ittoq, qanoq isilluni isumaqatiginninniutigineqassanersoq. Eqqartorneqarnikuunngilaq. Aap. Bent Sørensen, qanoq piviusorsiortigiva ilaasortasi pisassiissutinik maannakkut pigisaminnik imaluunniit aalisakkaminnik annaasaqarsinnaasut taarsiiffigineqarnissamik piumasaqarnera? Tassa taanna takornartaanngilaq, taama oqaatigeqqaarsinnaavara, aamma ataatsimiititaliami aamma siornatigullu aamma eqqaasareerpaa taanna misissorneqartariaqartoq. Taamaattumik sulisitsisuninngaanniit takornartaanikuunngilaq aamma saqqummiukkatsigu, taavalu aamma allagaqaatit taakku apissinneqarnikuullutik. Tassa imaappoq suli aalajangiusimavarsi taamatut pisassiissutinik utertitsisoqassappat taarsiiffiginninnissaa. Tassami sulisitsisuninngaanniit taanna suli eqqarsaataavoq. Tassami imaappoq, imaat naggataatigut eqqartuussisuinnut apissinneqaruni taakku aalajangiisussaassapput, taarsiisoqassappat qanoq annertusumik taarsiisoqassanersoq. Tassa suli isumaqimanngilarsi eqqartuussisunut inatsisilerituunut suliassanngortitsisinnaanera. Tassami pisassat pisiarineqarnikut, pigisatut taakku nalillit, taakkua tiguneqarpata imaat arsaarinnissutitut isigineqartariaqaramik. Taannalu ilissi arsaarinnissutitut isiginngilarsi ullumikkut oqallinnermi taanna erserpoq. Tassa inuiaqatigiit pisassat imaluunniit pisuussutsit uumassusillu ataatsimoorlugu pigisarivaat. Taanna aamma unammilleraanni soorunami aningaasanik nalilinnik aamma malitseqartussaasut ilisimasariaqarput. Uani 2 milliarder eqqartorneqartut imaassinnaavoq amerlanerusut. Kisianni imaassinnaavoq ikinnerujussuusut. Aamma taanna ilimanarneruvoq ikinnerusinnaanerat. Kisianni periarfissaq suli tassaniippoq, eqqartuussivitigut suliassanngortitsisoqarsinnaavoq. Tassa taamaappoq, pinngitsoornani qularnanngilaq taamaaliortoqassasoq. Kisianni tassa akisussaaffimmi tigusiumagaanni, taanna naammassiumallugu aamma arlaatigut aaqqiissutissanik illuatungaani aamma taakkununnga akissaqarsinnaanermut misissugassat aamma pisariaqartorujussuupput ataatsimiititaliami misissussallugu. Aa. Nikkulaat Jeremiassen, siunnersuummi allassimavoq raajartassanik pisassiissutinik utertitsinissamut Inatsisartut piginnaatinneqassasut. Piginnaatitsissut taanna sumut atorniarpisiuk? Tassa taanna soorlu oqartugut suleqatigiinnikkut taanna ingerlanneqassooq. Uku akilerisagut peqatigalugit aammalu allat atuisut eqqarsaatigalugit. Kisianni tassuuna oqaatigissavara Naalakkersuisut pisinnaatitaaffitsik atorlugu una inatsimmik suliaqarnera taanna ippinnaateqanngilaq, qaqugukkulluunniit taanna pisinnaavoq. Hans Aronsen, tassunga, imaluunniit tassunga tunngasut Luka Tønnes Berthelsen. Oqaluttuassartaa ilanngunneqalaartariaqarpoq ila. Sivisoorujussuarmik aalisartut isumaqarnikuupput pisassiissutit taakkua sukkasuumik utertinneqassasut. Kisianni allaat septembarimi raaja seminareqarmat illit aatsaannguaq apeqqutigeqattaakkat tamakkua sammineqarput. Taavalu maannakkut aatsaat ullumikkut taama erseqqissumik oqartoqarpoq. Ukuukua sipporussat ila 5 pund qulaallugu taakkua pineqarput. Taavalu aamma qaleralinniat eqqarsaatigalugu 5 procentip iluani pigisallit ernumalernikuugaluarput kisianni maannakkut assiliaq imatut isikkoqariartorpoq. Taakkua pineqanngillat kisianni. Taanna ullumi aatsaat ilissinnut apuuppaa. Tassami aatsaat taamik erseqqitsigisumik oqariartuutigineqarpoq. Suu. Hans Aronsen, aappassaaneerneqarnissaata tungaanut piumasarivarsi misissuilluaqqissaartoqassasoq inatsisissatut siunnersuutit taamatut isikkoqarluni atuutsinneqalissappat sunniutigisinnaasaa qanorpiaq ittuussanersut. Tassannga misissuisoqassasoq. Soormi massakkut periarfissaqartillusi piumasarigussiuk siunnersuut taanna naalakkersuisoqarfimmut uterteqqillugu misissoqqinneqaqqullugu taakkualu naammassippata aatsaat ataatsimiititaliamut ingerlanneqarnissaa akuersissutigalugu. Ataatsimiititaliaminngaanniit pingaartittorujussuuara ataatsimiititaliami siulittaasutut aamma suliassami taamaattumik annertuumik inuiaqatigiinni annertuumik sunniuteqartussaasumik inuiaqatigiit naleqartaat tunngavigalugit anguniagaasumik taamaattorli illuatungaani arlaatigut apeqqutinik pingaarutilinnik inuiaqatigiinnut aningaasaqarnikkut sunniuteqarnerlussinnaasunik peqartillunga ataatsimiititaliami pinngitsoornani misissorneqassaaq. Aamma peqataaffigisariaqarparput qinikkat Inatsisartuni aamma suliakkiissutiginikuugatsigu una suliassaq uatsinnut aamma suliarineqartoq tulluuttorujussuuvoq. Imaassinnaavoq ullumi, imaassinnaavoq uanga paatsoorsimasinnaassuaq, kisianni soorluuna tusaallugu saqqummiussinersi Siumukkut saqqummiussaanninngaanniit erseqqarlunnerusoq tapersersuineq eqqarsaatigalugu. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigiit avataaniissimagaluarpata inatsisissatut siunnersuut taanna akuerisimassagaluarpisiuk? Qangaaniilli aamma Inuit Ataqatigiit tamanna suliassaq soqutigisarivarput. Pimoorullugu aamma ingerlanniartarnikuuarput. Kisianni massakkut periarfissaqalerpugut naalakkersuisooqatigiinni inunnik 27-aasuni qaqinneqarluni, tapersersorneqarluni ingerlanneqalersoq uagut aamma peqataaffigalugu. Taamaattumik uani aamma illuatungiliuttuusimagaluaruttaluunniit suliassamik tassani peqataasariaqarluta misigisimavugut oqareerpugut uani arlaatigut kingunissaa aningaasatigut inuiaqatigiinnut eqquinerlussinnaasut misissorneqartariaqartut, taamaattorli aamma allat uani anguniakkami pingaarutillit pisariaqarluinnartullu misissorusussimavugut. Aamma paasisaqarluarusukkaanni politikkikkut ineriartorfigerusukkaanni pinngitsoorani paasiniagassaapput taassuma imai. Nikkulaat Jeremiassen, ullumi Siumut sinnerlugu oqaaseqartutut saqqummiininni ilaatigut oqaatigivat nalunaarusiortoqartariaqartoq nunatsinninngaanneersumik. Una nalunaarusiaq Copenhagen Economicsiminngaanneersoq Namminersorlutik Oqartussat namminneq noqqaassutiginikuusimavaat. Sunaana pissutigalugu oqartutit tulliani nalunaarusiortoqassappat nunatsinninngaanneersuusariaqartoq? Aamma tassani nalunaarusiami una pivara annaasaqartussat kiisa aallaavigalugu una nalilersuineq pisimammat. Kisiannili uku iluaqutissartai soorlu KNAPK-mmersip oqaatigisaa pisassanik amigarsiuartut, ilaatigullu ukiup affaannaanut aalisarnermik ingerlatsisartut, taakkua naammaasarneqarlutik aammalu sippoqarpat suli allanik aalisartitsinernik aallartinneqassappat, taakkununnga iluaqusersuutissartaa eqqaaneqanngillat. Tassa Namminersorlutik Oqartussat nammineerlutik suliakkiisimapput Copenhagen Economicsimi, suliakkiissutigisimasaallu aallaavigalugit taakkua nalunaarusiaminni ernumanartut amerlasoorujussuit oqaluuserivaat nalunaarusiornerminni. Taakkua ernumassutigisaat tassuuna takutinneqartut tutsuiginngilisigit? Taakku ukua nammineerlutik misissorneqarsimasut taakkununnga tunngatillugu soorunami taakku misissuinertik aallaavigalugu nalilerpaat. Kisianni maqaasisara uaniippoq, aammalu Siumumi maqaasisarput uaniippoq. Ukununnga iluaqusersuutissat eqqaaneqanngimmata sunnguamilluunniit. Tønnes Berthelsen aamma Bent Sørensen, ukununnga qinikkanut qanoq siunnersuuteqarusuppisi suleriaqqinnissaminni imaat eqqarsaatigisariaqagaannik ilissi kattuffissi immikkut sinnerlugit? Kaka? Uanga isumaqarpunga rajarniarneq pingaarutilerujussuuvoq, Atlantikkut avannaaniippugut. Taavalu rajarniarnermut maannakkut nunarsuarmi siuttuulluta. Tassa taanna annaanaveersaartariaqarparput. Pitsaasumik ingerlaneq suli pitsanngorteqqinniartariaqarparput. Taamaattumik ullumikkut paasivut iluarpoq taamatut, taama annertuumik kinguneqartinniarneqanngitsutut isikkoqalermat maannakkut. Taanna pitsaasutsioq. Sulisitsisuniit Bent Sørensen. Tassa Kaka aamma isumaqatigiivara, taava saniatigut aamma eqqaarusuppara, tassa massakkut ukiuni taamannani soorlu rajarniarneq aamma qiviaraanni ineriartorsimanerata takutippaa, taamatut pisasseeriaatsit pilersissimagaa, aalisarneq imaat naammassisaqarsinnaassutsimik annertuumik pilersitsisimasoq ilaatigut taavalu annertuumik. Isumalluarnerulersimavusi? Suu, aap, taava tassani taasinnaavara tassa aamma taamaalilluni aamma nunatta karsia annertuumik pissarsisinnaalluni. Ilaatigulluunniit eqqaaneqartarpoq immaqa nunarsuarmi imaat akileraarusersuinermi imaat aatsaat taama pitsaatigisumik nuna pisassanik tunniussisoq pissarsisartoq. Nunaniluunniit allani nunani avannarlerniluunniit taama pitsaatigisumik akileraarutinik isaatitsisoqarneq ajorpoq. Tassalu isummersorfik unnuk manna sammivarput aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut ullumi Inatsisartuni siullermeerneqartoq, upernaamullu Inatsisartut ataatsimiinnissaannut aappassaaneerlugulu pingajussaaneerneqartussanngorlugu ataatsimiititaliami aamma suliarineqartussanngortoq. Qujanaq pulaartitsinnut Hans Aronsen, Inuit Ataqatigiit sinnerlugit aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliami siulittaasuuvutit. Nikkulaat Jeremiassen, Siumut sinnerlugu aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliami ilaasortaavutit. Taavalu aamma Sulisitsisuniit Bent Sørensen, KNAPK-milu pisortaagallartoq Tønnes Berthelsen. Qujanaq isiginnaarassi.